Folks, I have to apologize. So, greetings. My heartfelt apologies. I have to restart the video. Rebelo le be m bulu, rebelo. Kuŋo jaabaata le. A ye jarankoo la, a ye wolu le ɲaki. I ye a loŋ Mandinka kawolu moyi le, niŋ dindiŋo bota feŋo la, walla dindiŋo, you know, i maŋ a moyi i ka a fo ko dindiŋo fenkoo la a ɲaki, fo a ɲaji le baŋ, fo ɲaci le baŋ, I don't know i ka a fo ɲaadii. So, nte la ɲiŋ a bota jarankoo la, a kuŋo jaabaata le, you know. A kuŋo ba jaata le. So, m be clear information doo le ɲini kaŋ jaŋ. A si hekatu. Sulandiŋ Konjara information doo le, m be wo le quickly topic ɲiŋ dii la ali la. Then, Sulandiŋ Konjara, Sulandiŋ Konjara, this was later. And the man-made disaster. Okay. Yes, I got it. So, greeting to each and every one of you out there watching. Welcome back to Midnight Show. Boy, bila na, no, na internet na, diinoo be m batandi kaŋ, you know, na internet faŋo maŋ beteyaa by this time, you know. But ŋa a loŋ ne daliiloo meŋ ye a saabu naŋ, you know. I ye a loŋ Jamanoolu ye politikoo noo baake le. Niŋ i ye i la contractoo ɲiŋ sign, i la first 2 years le kono, a ka ke le fat, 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 fat. So, 2 years ɲiŋ be baŋ na rek i ka a reduce le. Puru i si ɲiŋ subscription ɲiŋ ke, i ko goons take one. They know business, you know. So, well, but from tomorrow, they will just get back to the normal one, you know. So, tonight on Midnight Show, m be diyaamu la kuu dantandiŋ doroŋ ne la. Adama Barrow la maraboolu ye Diamond ŋa i taa le de. Na iPhone 15 maŋ soŋ naa, i maŋ a je a kuntuta koteke. I maŋ soŋ naa kuntuta. Wo le be ke la, you know. So ɲiŋ, i be bo la jee le completely, i ye naa muru naŋ jee, a si ke noo, a be connect la. Gambia noo la, be meŋ observe kaŋ in Gambia la politics to. Lafita headline olu be safee la le ko accordingly. Bari n te a ke noo la, so there are some few quick information ne be jee m be meŋ dii la ali la doroŋ. N si naa, m be moolu bee taa la mennu ye a loŋ ko m be naa kacaa la. Sohna fanaŋ be tara la line to jaŋ. Diamond, I would like you to join too as well. And then everybody, King Isco, I would like you to join as well. So it's going to be at least a very nice entertainment somehow. But for, let's say, Diamond, let me try again. In 15 minutes, if you want, I can take it. Diamond, i ye a loŋ i be muŋ ne ke la? I be bo la n na page kaŋ ne completely. After i na name ɲiŋ search, i ye muru naŋ jee, i si naa a je niŋ i taa be duŋ na le, you know. So I will give you 15-minute analysis about Adama Barrow la mansakunda. Gambia diŋolu be muŋ ne observe kaŋ? Ali ye muŋ ne observe in Adama Barrow la mansakunda? Diamond, stay. You have to join today. You have to join. I niŋ Sohna, you have to join. Adama Barrow la mansakunda, Adama Barrow is completely desperate. Psychologically, i ye a loŋ Gambia diŋolu, niŋ ŋa Gambia diŋolu, I don't know fo Gambia diŋolu, i buka i lamoyi sulandiŋ kunjaroo la baŋ, fo duŋ i ka a miira komeŋ ka entertainment bula jee faŋ. I buka tara kuwolu observe kaŋ what is happening in the Gambia. Adama Barrow is having a mental brain disorder. Brain disorder mu, ali ye a loŋ, is a very complicated sickness. Hadamadiŋo la brain niŋ a la nerves olu le connected, that make a human beings. Niŋ wo ye any defect ɲiŋ soto tumoo meŋ na, i la hadamadiŋyaa ɲiŋ bee ka defect le. Ɲiŋ ka happen moo la le. Some, doolu bi jee a ka soto le from the birth. Doolu bi jee i ka a taa le genetics. I ka a inherit le from genetic defect. Tubaaboolu ka a associated with the genetic defect le la. But it's a very serious sickness. A ka happen hadamadiŋolu la le. This is exactly what Adama Barrow is facing. Gambianolu ye bankoo jiki ye a dii ɲiŋ ne la. Adama Barrow cannot think on his own. Adama Barrow te miira la noo, a te miira kuwo soto noo la a faŋo la. Adama Barrow, a be feŋ wo feŋ fo la, a be feŋ wo feŋ fo la media to, a be ke la moo doolu la miiroo ti, bari ate faŋo la miira kuwo te ke noo la jee. Gambia diŋolu, ɲiŋ mu saasaa le ti. It's something natural. It's something genetics. It has to do with Adama Barrow la genetic, m be a fo la ɲoo ɲaadii le. It has to go with Adama Barrow la genetics. Ɲiŋ i ka a soto le, ɲiŋ ka tara family kono, i ka a inherit le from the family lineage. Adama Barrow be kuu wo kuu fo la, a te ke noo la a faŋo la miira kuwo ti. A be diyaamu la moolu la miira kuwolu le la. Niŋ nte naata ŋa meŋ fo Adama Barrow ye, saama niŋ a taata media to, a be wo le fo la media to, a be wo ke la a faŋo taa le ti. I ye kuma wo kuma fo Adama Barrow ye ko wo le be keeriŋ wo bankoo kaŋ, hani a taa ate maŋ a reason, a maŋ a kuwo ɲiŋ kisisi noo, bari a la miira kuwo ɲiŋ te a je noo la ko ɲiŋ ŋa meŋ fo tooɲaa nte, a te wo je noo la, because sickness le mu, a niŋ a wuluuta le, a inherit le. A ye ɲiŋ, niŋ a maŋ inherit tumoo meŋ na, but a ye a soto le from the birth. A ye brain disorder le soto. It's a very bad sickness. Gambia diŋo, niŋ ŋa ɲiŋ fo ali ye, you cannot understand, but time will tell. Niŋ Adama Barrow la doctor is fooling Adama Barrow. Niŋ i naata a jiibee koteke, Adama Barrow be body, a la weight ɲiŋ ka increase ti ɲaameŋ, i be a loŋ na ko Adama Barrow is physically sick. A maŋ daŋ mental problem o dammaa la, a maŋ daŋ brain disorder dammaa la, bari a ye physical disorder fanaŋ soto le. Niŋ a meeta si, Adama Barrow la doctor ɲanta advice la kuu kiliŋ ne la, a la diet ɲiŋ a ɲanta a faliŋ na le. Ala maŋ tanka la, otherwise there will be a one day. Adama Barrow be, i be a moyi la, Ala maŋ tanka la wala. Be daa naa le wala. But a la health condition o, a maŋ tara better, a be deteriorate kaŋ every day. So fo alitolu Gambia diŋo. So, Sulandiŋ Kunjaaroo ye kuma dantaŋ ne fo n jaŋ meŋ ye a loŋ ko concerning about Gambia la security, the ECOMOG la contract is almost due to expire. The agreement i ye meŋ soto with the Gambia government is about to expire. Either June le fo October le fo November le, a ɲanta daŋ na wo la dulaa to. And then there is a dialogue between Adama Barrow Mansakunda and Senegal la new regimes. Senegalese olu, they finally come to a conclusion ko i la sojarolu meŋ be Gambia kono, i be withdraw la le. I be taa la le. So, the advice is, Adama Barrow la, a la cronies olu meŋ be Adama Barrow bala, the society, the people surrounded with Adama Barrow, i ye muŋ ne fo Adama Barrow ye? In order to maintain Nigerian army or the Ghanaians in the Gambia in the name of ECOWAS, he has to create some violence. Adama Barrow be ɲiŋ meet the people to meŋ na, a lafita wo violence ɲiŋ ne create la. So the opposition party members, United Democracy Party militants, United Democracy Party executive, be attentive. This is one of Adama Barrow la plan. Adama Barrow be muŋ ne follow kaŋ because of a la Malian maraboo ye meŋ fo a ye, ŋa ɲiŋ fo ali ye jaŋ long time ago. Gambia diŋolu, niŋ ali sonta a la fine, niŋ ali maŋ soŋ a la fine. Jaarankolu la Sulandiŋ Kunjaaroo le ɲiŋ fo nte. And this is the reality. Ali sonta ali maŋ soŋ, this is the fact. Adama Barrow la Malian maraboo, Adama Barrow la NPP la moolu kono be ɲaameŋ teŋ. Adama Barrow la some section of NPP mennu ye a loŋ ko close to Adama Barrow, mennu ye a loŋ ko Adama Barrow, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, Adama Barrow cannot think on his own. A faŋo la miiroo, a buka i miira noo a faŋo la miiroo la. fo a si moolu la miiroo taa. So, Adama Barrow la NPP, a la close association olu divided into three different segments. Yes. Ɲiŋ the other segment, section of individual, wolu ka Adama Barrow advice meŋ na, aniŋ ɲiŋ doolu ka advice meŋ na, these are two different interest groups. Ɲiŋ doolu be i la interest le nooma, wolu be a soto kaŋ Adama Barrow bulu le. Ɲiŋ doolu fanaŋ be i la interest le nooma, aniŋ wolu fanaŋ be i la interest ɲiŋ soto kaŋ Adama Barrow la mansakundaa le. And the other one, wolu mennu ye a loŋ ko, wolu they are somehow 50-50. I maŋ tara i la interest soto kaŋ ko i ɲanta a soto la ɲaameŋ. These are the old members of the United Democratic Party. Wolu le ka Adama Barrow advice noo, at least a ɲanta kuu kendendiŋo meŋ ke la. Wo le mu ɲiŋ section ti mennu ye a loŋ ko wolu mu United Democratic Party diŋolu le ti mennu ye a loŋ ko i be NPP. The prominent United Democratic Party members wolu mennu ye a loŋ ko i ye NPP form. Ɲiŋ ne mu moolu ti mennu ye a loŋ ko Adama Barrow i ka advice dii a la, mennu ye a loŋ ko i ka little advice meŋ dii Adama Barrow la, wo le ye Adama Barrow nafaa, anduŋ wo le ye Gambia nafaa. Ɲiŋ ne mu moolu ti mennu ye a loŋ ko wolu, aniŋ wolu le bota United Democratic Party, bari a buka i listen noo wolu la, a buka wolu la miiraroo taa noo, because the pressure group, the other interest group olu meŋ be ko Sidi Njai ɲolu, wolu be i la plan le ke, i be Adama Barrow, i be ate assassinate la ɲaadii, niŋ i maŋ a assassinate, bari i be a topple noo la ɲaadii, because i ye a loŋ ne ko Adama Barrow la nature mu meŋ ti, he cannot think on his own. Bari a ka jumaa la miira, a ka taa jumaa la miiroo la baake, wo le mu Sidi Njai ti. Aniŋ Sidi Njai ɲolu, wolu be i la plan le ke, i be Adama Barrow, i be a topple noo la ɲaadii. This is one of the plan. It's written on the, even the blind people can see that. So, ɲiŋ be Adama Barrow bala. So, the recent Senegalese government, i ye Adama Barrow la tactics aniŋ Macky Sall ɲolu ye meŋ bee play, i ye a bee loŋ ne. The intimidation, aniŋ i ye foreign registration meŋ ke Gambia, ka Ousmane Sonko ɲolu la Senegalese diŋolu mennu ye a loŋ ko niŋ i lafita protest la, because protest la against Macky Sall a la dictatorial tactics wala a be meŋ ke kaŋ Ousmane Sonko la fans la. Adama Barrow ye a maakoyi ɲiŋ bankoo kaŋ, even the police permit o ka a ɲiniŋ n na bankoo kaŋ. A Senegalese applying a police permit to demonstrate to Senegalese embassy. Adama Barrow la mansakundaa ye wo tactics ɲiŋ play le, ka Senegal diŋolu ɲiŋ suppress because i lafita i la ɲiŋ new government la moolu. Macky Sall be meŋ ke kaŋ a la maŋ diyaa a la. That didn't go well with the Senegalese la new regime. And therefore, i maŋ naa any other interest soto Adama Barrow la mansakundaa kono. And therefore, they are going to withdraw the Senegalese militaries at the end of the ECOWAS la term, the agreement i niŋ Gambia government ye meŋ soto. Either it's going to be September or October, but in the next 3 months, wo ɲanta expire. And there will be no Senegalese army in the Gambia. So Adama Barrow is afraid. I ye afraid muŋ na? Anduŋ Adama Barrow la Malian mooroo ye ɲiŋ ne fo a ye ko, in order for Adama Barrow ye stay a la mansayaa la, a ɲanta blood le boŋ na. Moo 45. A ɲanta wo le faa la. Yeloo le ɲanta bo la. Yeloo be bo la ɲaadii le? Either doolu be faa la le baŋ, i be sacrifice la doolu la. Moo doolu ka faa deliberately Gambia kono. Deliberate killing doo ka ke Adama Barrow la mansakundaa kono, wo mu Adama Barrow la advice, i ye a advice meŋ na, aniŋ a la Malian maraboolu ye a advice meŋ na, a ka ke wo le ɲaama. A la jalambatulaalu ka meŋ fo a ye, wo le ke teŋ. Ali ye a loŋ ne Ablaye Mbow a faata ɲaadii le? The Ablaye Mbow, the State House new commander. Gambianolu la journalistolu maŋ questionoo dii, a faata ɲaadii le ti? A la cause of death. Fo a maŋ ke alitolu Gambianolu la concern ti. The newly appointed State Guard commander. A faata ɲaadii le? So, you know, alitolu mennu ye a loŋ ko Gambia la military police, the police officers, the paramilitaries mennu ye a loŋ ko, there are special group mennu ye a loŋ ko Adama Barrow la mansakundaa ye moolu le taa i be recruit kaŋ to brutalize the Gambians. Ali si a loŋ ko among you guys, Adama Barrow la mooroolu ye mennu dii a la, aniŋ i be meŋ ɲini kaŋ niŋ i maŋ wo soto noo, i be labaŋ na a la close associate, i be labaŋ na wolu le sacrifice la. Ali ye a loŋ ko this brutal accident mennu ka naŋ ke, moolu ka faa deliberately. Do you know ko wo is part of Adama Barrow la sacrifice? Because i taata le, the interest groups olu ye Adama Barrow, doolu ye a advice le puru Adama Barrow ye stay. Adama Barrow dammaa maŋ lafi ka stay. Bari i ye meŋ fo Adama Barrow ye wo le ko, ite be meŋ taa la, i be jiki la moo meŋ na, meŋ be ite protect la, because tiɲaaroo meŋ keta i la mansakundaa, i si i soroŋ noo le niŋ ite jiita. Bari i faŋo la moolu kono, i be jumaa le taa noo la, meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ke la i la winning candidate. So, so-called winning candidate ɲiŋ, wo le be NPP ɲiŋ tee kaŋ saa. So the advisor mennu ye a loŋ ko the United Democratic Party la moolu mennu ye a loŋ ko wolu, they just want Adama Barrow la mansakundaa ye continue, walla i ye a competent individual o bondi naŋ United Democratic Party moolu bulu. Bari Adama Barrow ye a je le ko wolu, i ka meŋ fo Adama Barrow ye, wolu de moo te wolu bulu. And they don't know Gambia la politics, i te ke noo la mansa ti. So that's how Adama Barrow think against those good, at least good citizens. They are good citizens. Adama Barrow la moolu mennu bota naŋ United Democratic Party, i naata i ka NPP loo. They are good citizens of the Gambia. Wolu le moolu ti mennu ye a loŋ ko i ka Adama Barrow advice noo kuu kendoo la. I repeat, you have a very genuine citizens in NPP, mennu ye a loŋ ko former United Democratic Party members le mu. Ɲiŋ ne moolu ti mennu ye a loŋ ko i ka Adama Barrow advice noo kuu kendoo la, kulloo kono aniŋ bankee kono. Niŋ a diyaata n ye, n si i too fo noo jaŋ. Sulandiŋ kunjaaroo ko n ye, bari kana i too fo. Bari n si i too fo noo le fanaŋ. Moo dantaŋ ne be Adama Barrow la mansakundaa kono, meŋ ye a loŋ ko a ka Adama Barrow, a ka a advice kuu kendoo la. Bari bii doo be jee, Adama Barrow faŋo ye a siŋo, a ye wo damfu le domandiŋ ne. Among them, Suntu Touray. Suntu Touray ka Adama Barrow advice meŋ na, niŋ Adama Barrow ye wo taa nuŋ bii, Gambia be tara la meŋ kono bii, a te ke la wo ɲaama. Ebrima Sillah ka advice meŋ dii Adama Barrow la bii, kunuŋ, niŋ Adama Barrow ka wolu follow bii, Gambia bulata mess meŋ kono bii, Adama Barrow mansakundaa te futa la wo dulaa to bii. Bari i ka wo moolu le, there are many people, but these two people all, n be a fo la le ko, n be wolu tolu mention la le. These are the people i ka Adama Barrow advice noo kuu kendoo la meŋ ye a loŋ ko a be Gambia banku diŋolu nafaa la. Bari bii Adama Barrow buka i nafaa, a buka i lamoyi noo wolu la. A ye wolu damfu le, i ye a loŋ Faabu i ko ate mu kawuye ti, ko kiyankatoo le mu. Kiyaŋolu, i ko Faabu mu kiyaŋ sadaa le ti. Yala ate ni Omar Bonna brother. Kawuye nte feŋ ti. Yaa, wo le ye a tinna niŋ i be politiko kono, i be diyaamoo la, i ɲanta hakkiloo tu la baake le. You have to think on your own. Kana ke Adama Barrow ti. Niŋ i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ka moolu ka i use, i ka i miira moolu la miira kuwo la to, ite ka mess up le. Don't allow people to use you. Moolu ka i use, i ka i miira ɲaameŋ, ite ka i miira ko. Look, i ka i mess up ndi le. Wo le ye a tinna nte la politics, n na way of politics is very different. I can be very controversial sometimes because I think on my own and I reason a lot. It's a smart, intelligent, you know, you cannot but think on your own, you know. So, ɲiŋ ne moolu ti mennu ye a loŋ ko Adama Barrow does not listen to these people. So the other interest group mennu ye a loŋ ko they are the Banjul mafia. These are the people mennu ye a loŋ ko they are responsible. All this corruption meŋ be keriŋ mansakundaa kono bii, ɲiŋ kodi suuɲaa meŋ be jee, ɲinnu ne mu moolu ti mennu ye a loŋ ko, even among the opposition party members, ɲinnu ne mu moolu ti mennu ye a loŋ ko i be moolu baa kaŋ, even the opposition party moolu kono, i ka i baa kaŋ ka bankoo la naafuloo taa ka a baa taradiŋ tiɲaa. Wolu be lafi la Adama Barrow mansakundaa, Adama Barrow ate continue. Walla Adama Barrow ye moo bondi itolu la interest group o kono ka wo londi puru 2026 i be karte ɲiŋ suuɲaa noo puru Adama Barrow mansakundaa be continue noo la ɲaameŋ. The other interest group wolu be meŋ to, wo le ɲiŋ ti ko Seedy Njie and the crew. Well, they have plan A and plan B. Niŋ Adama Barrow be resign na ka bo jee ka contest, a ye moo bondi itolu la group o kono, a ye loo ite peaceful election o ke, election o ɲiŋ suuɲaa itolu ye continue. Walla niŋ i ye a loŋ ko Adama Barrow la mansakundaa ka taa ɲaameŋ, they are building their own camp within the militaries. Ka another senior officers olu meŋ taa ka i nudge, ka i demote, ka young people olu ɲiŋ taa ka i promote over the senior officers within the army, because i be a try kaŋ ne ka branch olu ɲiŋ soto, ka some individual olu taa ka i implant within the Gambia la military, police, either being police or military, paramilitaries, the Gambia Army, the National Guard, and then the PIUs, and then the State Guard. Komeŋ Yaya Jammeh Gambia la soojari kundaa ɲiŋ a ye i divide nuŋ ɲaameŋ. If you are part of GNA, and then the State Guard, and then the Junglers, ɲinnu buka bo ɲoo la communication o kalama. This is what Seedy Njie and his crew niŋ Mamat Njie, the current CDS, i be wo le plan kaŋ nuŋ with Ablaye Mboob ɲolu, Alamaa neema niŋ kafari ke a la, the current State Guard commander meŋ ye a loŋ ko a banta santeŋ. a la kuwo is still in a dilemma. Adama Barrow mansakunda ɲanta portmoo sono ke la, and the Gambian citizen need to know. This man a faata ɲaadii le? Kibaaroo laata n na taabuloo kaŋ jaŋ de. This Ablaye Mboob, a la faa maŋ ke natural death ɲiŋ ti. Something must be wrong somewhere. State, bii Adama Barrow mansakunda be wo le maabo kaŋ. The few individual mennu ye a loŋ ko they know it, i be wolu taa ka a maakaŋ. It could be Adama Barrow la sacrifice, a la mooroo ye a fo a ye ɲaameŋ. Ko i be moo le naati la jee, i ye a sacrifice, a prominent, important members of the military. Yeloo le ɲanta bo la walla a ye faa mercilessly in order for you to stay in power. These are the options i meŋ landi Adama Barrow ɲaatiŋo kono. But the Banjul mafiasolu mennu ye a loŋ ko i be suuɲaaroo ke kaŋ, even the opposition membersolu doolu bi jee i be backup kaŋ ne puru ka bankoo la naafuloo ɲiŋ suuɲaa, because they feel ko wo is part and parcel of them, because they are the Banjulians. So, wolu be lafi la Adama Barrow mansakunda ye continue, puru itelu si continue noo ka i la bankoo la naafuloo taa ka a batarandiŋ talaa moolu i dammaalu teema. Ka a domo ko itelu le taa mu Gambia la naafuloo ti. Because Adama Barrow cannot think on his own. Because Adama Barrow cannot reason, because he doesn't know. And nobody can help Adama Barrow to know what is good for the citizen of that country. Ali ye i lamoyi a la koteke Adama Barrow ko, a ko Honorable Dabo keebaayaata le. A ko maybe wo ka lose a la network la le. This is exactly, niŋ ali ye ali hakiloo bulandi nuŋ, Sidi Njie ye kumoo doo le fo nuŋ. Sidi Njie ye letter safee nuŋ, a ko a ka Honorable Dabo le respond nuŋ. Do you fully remember that statement? The same statement wo Sidi Njie ye Adama Barrow sindi State House, i la ɲiŋ too ɲiŋ kono. A ye wo the same kuwo ɲiŋ taa, a ye wo le repeat, a ye a repeat, a ye a repeat, puru ka Adama Barrow karandi ko dindiŋo i ka a karandi ɲaameŋ, i ka ntolu karandi, taalibe karandiŋolu ka i sindi ɲaameŋ, ka i karandi a, ba, ta, sa la taalibe karandiŋ kundaa to. Ka dimbaalu maa la ka i karandi, ka alifun, baawun, taawun te ka i karandi a la ABC. Ka naa ka i repeatindi a la ɲaameŋ, i ye Adama Barrow repeatindi wo la ɲaameŋ. Wo le ye a tinna a taata loo platformo kaŋ. Sidi Njie la the same response a ye meŋ dii Honorable Lawyer Dabo la months or maybe last year, Adama Barrow ye wo le murundi koteke a la platformo kono ka naa diyaamu wo la. Gambianolu, fo ali buka Adama Barrow la de, ali ka ɲina le. Muŋ ne ye a tinna Gambianolu ka tariyaa ɲina la? Gambianolu buka kuwolu follow. Tubaaboolu, ɲiŋ ne ye a tinna tubaaboolu, the record is always important. Bii nte be diyaamu la n na platform kaŋ, n be kuma fo la tuma meŋ na, niŋ n naata naa kuma doo fo tuma meŋ na tubaaboolu, wo le ye a tinna this VAR is quite important. Even another last 50 years wolu kono n ŋa kuma le fo. Bii n naata naa sii jaŋ ko n be n na kumoo ɲiŋ fo la, n be n na wo kumoo ɲiŋ ne saba la naŋ. I ye n doo ɲiŋ samba naŋ, i ye a compare, ka a tandi viewers la ko, jii kaari ye ɲiŋ kuma kaari ne fo nuŋ kunuŋ. Even my associates, i be wo le taa la to make a comparison. What has changed between these two statements? Sidi Njie ye Dabo respond meŋ na, exactly, that's what Adama Barrow, a ye wo le taa to provoke Lawyer Dabo la leadership. One thing the Gambian opposition leaders wolu ɲanta meŋ ke la, Adama Barrow la mansakunda saayiŋ, i niŋ, they came up with a new tactics. They came up with a new tactics. I la tactics wolu mu muŋ ne ti? They are still in a dilemma. I be UDP provoke kaŋ wo le ɲaama. I be sulaalu, ko ka sulaalu le provoke, wo le taa be Bensouda ti. But let me ask Adama Barrow niŋ a la entire, Adama Barrow la generation, Adama Barrow la family lineage. Nte ka Gambia diŋolu ɲininkaa wo la. Jumaa le bota Adama Barrow la family member kono, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Gambia diŋ, a productive Gambia diŋo ti, far better than Talib la family la lineage in the Gambia? Gambia diŋo, ali ali buloo wuli. Gambia diŋ jumaa le sotota wo bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko i ye productive sons and daughter in our country, meŋ ye a loŋ ko a ye Gambia serve le as a nation in the Gambia kono? Ali a fo n ɲe. A maŋ soto. Wala Adama Barrow maŋ ɲaŋ na sii la, a ka Talib Bensouda ka wo le provoke. Adama Barrow maŋ ɲaŋ na sii la, in fact, a ka Honorable Dabo le provoke. Honorable Dabo la seven generation ŋa wo loŋ Gambia jee le. Anduŋ ŋa a loŋ ko i bota wali buŋolu le kono. So, Dabo maŋ ɲaŋ na Adama Barrow respond na a la ɲiŋ miirantayaa la. Moo meŋ ye a loŋ ko a buka i miira noo a faŋ ye. Fo wandi miiroo la a ka wo le taa. Adama Barrow ɲanta wo le, Dabo ɲanta ignore la le. A ye dindiŋolu bula wo le ye a jaabi. I maŋ a je Talib Bensouda la response to Adama Barrow. Wo ye Adama Barrow, a ye a shock le. A ye a tandi a la le ko, i laakita, i la hadamadiŋyaa la neecoo ɲiŋ laakita le. Hadamadiŋo, Ala le ka hadamadiŋo dadaa, yes. Bari Ala ka hadamadiŋolu timmandi ɲoo ti. Ala faŋo ko hadamadiŋolu maŋ timma. Bari hadamadiŋo doo la miira kuwo bi jee. Dindiŋo meŋ ye a loŋ ko a be 7 years. Bii n na baby girl meŋ ye a loŋ ko a be, let's say, 5 years. Niŋ n na a diyaamuta, a la kataa kono a make sense. A la every statement, you can make sense out of it because he's intelligent. A la every question a be a raise la, she want to know something, ate meŋ feel ko. N be lafi la ko n na alifaalu ɲanta ɲiŋ ne fo la ɲiŋ ladaŋa ɲiŋ ko meŋ la. Bari Adama Barrow niŋ a diyaamuta Gambiyanolu ye ko Gambia diŋolu mu a la, Gambia mu a la dimbaayaalu le ti. Alifaa, niŋ i lafita, niŋ i be diyaamu la i la dimbaayaa, i ka lafi le i la dimbaayaalu ye feŋ kari ite buloo kono. Bari bii Adama Barrow instead, ate ye feŋ fo Gambia diŋolu ɲanta i benefit la meŋ na, Adama Barrow buka wo fo noo. This brought my attention. Ka taa n na notes ɲiŋ taa ka review. Muŋ ne mu brain disorder ti? Brain disorder ka muŋ ne cause hadamadiŋo la, a ka soto ɲaadii le? I si a loŋ ko Adama Barrow la ɲiŋ is a genetic defect. A maŋ competent faŋ ka ke alikaaloo ti saatee kono. Duniyaa bee kono bii, Adama Barrow be ke la nuŋ mansa ti mintoo le Gambia bankoo kaŋ. Mansa meŋ ka loo i ka a fo i la banku diŋolu ye ko, i taa opposition party moolu ti i ye i kelendi. A nene te soto la duniyaa baluwo kono. Only Gambia. A be danna Gambia le fanaa la. Anduŋ ŋa a miira a be danna Adama Barrow mansakundaa dammaa le fanaa la. Adama Barrow mansakundaa wulita kotenke ka statement o bondi naŋ a ko Ala la luŋ wo luŋ, tili 1, tili 2, tili 3, tili 4, tili 5, tili 6, tili 7 kono niŋ a siyaata tili 8. 7 days in a week. Ŋa a miira tubaabu karandiŋolu ka wo le fo. Doolu Araabu karandiŋo ko tili 8, lookuŋo mu tili 8 le ti in Islamic calendars. Adama Barrow ko i ka classroom 10, i ka wo le loo in 7 days, maximum 8 days. Ate la mansakundaa ka wo le loo. Niŋ n diŋo be kacaa la, ŋa wo ɲininkaa la, n ko a la mansa ko silaŋ a ka karamoo, a ka class, a 7-year-old girl. N ko a la mansa silaŋ a ka class, a ka 10 classrooms, a ka wo le build in 10 days. A ko n ye, how is that possible? A 7-year-old girl, this is the question I meant in, how is that possible? Where? So, dindiŋo meŋ be sanji 7, wo question siifaa ɲiŋ ɲininkaa, wo be ke noo la ɲaadii le? I ye foundation o sii, i ye a concrete. I ye buŋo bee loo fo i ye a baŋ. I ye a concrete, everything bee taata in 10 days. Dindiŋ sanji 7 ɲininkaa ko n ye wo be ke noo ɲaadii le? N ko a ye nte jaakali le. Nte maŋ a loŋ jumaa le ka wo ke noo. Wo be ke noo la ɲaadii le? Bari n maŋ a loŋ a story faŋo bota daameŋ to. Just question o le n ka i ɲininkaa la de. I just want to have your opinions. A ko n ye that is practically impossible. A 7-year-old girl. A ko n ye that is practically impossible. Because muŋ na, a ka taa a faa la buŋ dulaa le to, a ka a jiibee le ka buŋo loo ɲaadii le. A taata wo to le several occasions. Wo maŋ baŋ noo within 7 days. Bari Adama Barrow niŋ a la mansakundaa is able to build almost 10 classroom every week. Niŋ i ye wo multiply in a year, saŋo kono, how many weeks le ka tara saŋo kono? You have 365 days or 360 jel, 6 days at least, tubaabu karandiŋolu. Niŋ i ye wo multiply, i ka naa another 52 weeks, i ka wo le soto in a year. Niŋ i ye wo times by 10, 520 classroom. Saayiŋ nte ŋa a miira, Adama Barrow ye a miira ko Gambia diŋolu ɲanta i baluu la classroom la. Gambia diŋolu classroom ɲanta wolu domorindi la. Konkoo meŋ ka kumboo Gambia kono, lopitaanoo boorintaŋyaa meŋ ka kumboo Gambia bankoo kaŋ. Nte ye a miira Adama Barrow ka a je ne ko silaŋ niŋ ite ye classroom wo siifaalu fo Gambia diŋolu ye, wo be ka la Gambia diŋolu le konoo fandi la. Nte ŋa a miira ko Gambia diŋ jelu le ka jii karamoo to? Gambia diŋ jelu le ɲanta wuluu la saŋo kono, meŋ ɲanta duŋ na wo 520 classroom o kono nationwide? I ye wo multiply every year. Adama Barrow la siyoo niŋ saayiŋ teema a ka wo le loo. i ye wo multiply in 7 years. Adama Barrow ye classroom jelu le loo? Classroom bi naa siyaa la Gambia la population o ti. Classroom o faŋo bi naa siyaa la Gambia la entire civil servants olu ti. Classroom o bi naa siyaa la Gambia la funding, the number of funding kiliŋ meŋ be Gambia kono. Classroom o bi naa siyaa la ti. What is wrong with the Gambians? Adama Barrow ka loo platform o kaŋ, moolu ka tara bendi ka buloo kosi Adama Barrow. Nte a miira, mais Adama Barrow faŋo ka diyaamu mennu ye, wolu le faŋo ye mental disability soto than Adama Barrow meŋ ye a loŋ ko a ye genetic defect le soto in nature. Anduŋ moolu kana tara siiriŋ koteke ka taa ka campaign o ke ɲiŋ moolu ye. Ala Islamic karan. Mamadu Sabally ɲolu ka Qur'ano quote. I ko i ka taa maabo jumaa le kooma, Adama Barrow? I ko i ka Qur'ano quote keep to back their hypocrisy. Doctor Ceesay. I ko a ka a fo a ye, Doctor Ismaila Ceesay ko, niŋ i taata wo jiibee statistically, Adama Barrow ye meŋ fo wo soto le. Is doctor really okay? I ye naa moori koteke i ka karamoo loo meŋ taa ka a use as a politics. It's a Netherlands organization meŋ ye a loŋ ko a be Gambia le, MRC. Wolu le faŋo be ɲiŋ karamoo loo la Gambia kono. And these are the international organization mennu ye a loŋ ko i ka MOU le taa between their organization and then the Ministry of Education to support them to build infrastructures and maybe some school supplies. Wo be everywhere in the world. Itolu ka wo le use as a politics. Adama Barrow, 10 classroom a week, wo te Gambia diŋolu kono fandi la. Look at Burkina Faso la ɲiŋ army officer meŋ ye a loŋ ko a naata saayiŋ saayiŋ saayiŋ. Burkina Faso la the visionary young leaders. Meŋ ye a loŋ ko a naata Gambia ko, a naata Burkina Faso le saayiŋ saayiŋ. Ali a jiibee baŋ international media la plan ɲiŋ, a ye a capture ɲaameŋ in order to bring full, I mean, a full self-sufficient in Burkina Faso bii today. A lafita agriculture empower la ɲaameŋ. Jumaa le network o ɲiŋ kiina. Be, yes, Sohna Njol. A Diamond, oh, Sohna, go completely and come back again. So this is my, this is the little information ŋa meŋ soto ali ye. The Senegalese new government, i lafita ka i la soojaaroolu ɲiŋ bondi jee, and Adama Barrow be confuse riŋ. In order to remain, a la ɲiŋ 2 years or till 2026 to remain in power, he has to keep the ECOMOG soldiers because the Gambia's army, i be divided into three different segments. The Seedy Njie crew, and then the patriotic citizens are waiting for Seedy Njie and his crew to make their own moves. It can be very detrimental for the security fraternity in that country. The peace and stability is a jeopardized in the most brutal way. Sulandiŋ Kunjara ko n si n tiyandi Gambia diŋolu la nak, you know. I ko niŋ m be kumoo fo la n ka a ke la serious baake. Anduŋ ali ye soojaari kotoo loŋ. Bon, m be naa WhatsApp koto jiibe la, you know. Sisla, m be safee la niŋ dulaa doo la, you know, i ye a kii ɲina wo dulaa to la waay. A kii naŋ ɲiŋ dulaa doo la, yaama. N ye safee daameŋ to rek, warrior, you know. I maŋ na private number le ti de, a be German na Bundeskanzler doroŋ a be wo le bulu jee, yaama. Yes. So, Sohna, m batu ŋa a try baŋ, fo m be ali add noo la baŋ. Diamond. Moo wo moo lafita join na boy. Sisla Korea. Everybody. Ali si join noo. So, m pareeta silaŋ. Audience. Request. Let me invite the audience. Anybody, ali si join noo la, moo wo moo lafita join noo la, i si join noo la. Diamond Dealer. Send it, man. I'm done with my Sulandiŋ Kunjaro la information, you know. Janniŋ wo be ke la, n si daŋ ali ɲiŋ dulaa to doroŋ ko this is the information ŋa meŋ fo ali ye, you know. Seydil Hadji Malick nee na كأنه إن مشى ينحط من سبب، من سبب، ولا يرى أثر في سهل. Cheikh Seydi Hadji Malick ne, وصليا يا Ɲiŋ ne mu soojaaroo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a faa in State House. Like, ŋa reportoo meŋ dii jaŋ, the Gambian State House commander, I ko biriŋ Barrow ye a buloo fita a ɲaadaa la de ka kendoo ɲiŋ na saba la ɲaama de, n naata a fo ali ye ko daal. Ali video ɲiŋ jiibee de. N ko i ye ko. كأنه إن مشى ينحط من سبب ولا يرى أثر في سهل. Sohna, welcome. Adama Barrow la sacrifice, n ka wo le tandi Gambia diŋolu la. Gambia diŋolu ye a je ko saayiŋ kuwolu be findi kaŋ naŋ de, ɲiŋ kuwo ɲanta kisikisi la, you know, because the Malian marabout meŋ fo Adama Barrow is like, that's exactly what is going on. This is just within this round. I be bankoo to meŋ be keriŋ teŋ bii, ɲiŋ be wo le kono daal. This man just happened to die. After Adama Barrow ye a buloo laa a ɲaadaa kaŋ, a teeloo le maata tumoo meŋ na rek a faata. So, what is happening? Welcome, Sohna. Rebeloo le domo. Astagfirullah. Ŋa na video foloo ɲiŋ, ŋa meŋ start ŋa wo drop le, you know? Ko, nte na problème mu Adama Barrow la statement, wo le mu nte la problème. M be siiriŋ jaŋ, m be miira kaŋ. I cannot understand. M maŋ understand. Gambia. Adam. Gambia. Haa. Yeah. Na bro, i ye a loŋ Gambians are not observant. Niŋ tubaabu duu jaŋ ne from Adama Barrow la childhood time jaŋ, niŋ German jaŋ ne i be handed Ausweis, i be wo le dii la a la. Disabled la identity, i be wo le dii la a la because i be a loŋ na le from the child. I ye a loŋ dindiŋo niŋ a wuluuta, alitolu ye a loŋ ne jaŋ, ka ke jaŋ. Procedure le be jee ka mennu taa. I ka dindiŋo la mental maturity, i ka a loo wo dulaa to, niŋ a ye problemoo soto from the birth, even genetic defect, i ka a loo wo dulaa to, i ka a bee observe, i ka wo bee, wo procedure le be jee within a la 1 year ɲiŋ kono, wo bee ɲanta loŋ na wo dulaa. Niŋ i ye wo loŋ a la mental status be wo ɲaama jee de, niŋ a menta i be a loŋ na ko ɲiŋ, either brain disorder le soto, walla aniŋ genetic defect, aniŋ wo le wuluuta, i be Ausweis le dii la, meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye wo jaaba la tumoo meŋ, tubaaboolu be a loŋ na le ko disabled le mu. Haa, bari i ye a loŋ, muŋ ne, wo le na Caritas loota ɲiŋ bankoo kaŋ. Nte la problème meŋ mu, Adama Barrow, moolu minnu ka a support, aniŋ moolu minnu ka dookuwo ke. Those people must be very, very uncomfortable. Because, let me say this, yeah. Ŋa a miira ko Adama Barrow kaatu diyaamoo la, moo be siiriŋ, a maŋ a loŋ what is coming out of Adama Barrow la daa kono. You understand? Even i be feŋ safeyaa meŋ ye a loŋ ko a be wo le read la de, or a be wo le duŋ la a kuŋo kono de. Bari a ka diyaamu le, a ye diyaamu, a ye diyaamu, a ye diyaamu, fo a ka ɲina ko ate mu president le ti. Ite be diyaamu la, i ka fo ntolu le ka Adama Barrow joo. Fo ntolu ŋa Adama Barrow naa fee Gambia, pour a ye moolu mara for what? Adama Barrow tok, a ka diyaamu le ko as if ate le be moolu joo kaŋ, ate le be moolu so kaŋ. A be miŋ be loo kaŋ, a ka a loo niŋ a la own kodoo le ti. Wala, let me help you. Let me help you this. Wo kana also, like, do not be confused about that. I just feel sorry. I ka wo meŋ jaati, i ka wo meŋ miira de. Adama Barrow ɲiŋ na Friday ka kataa daameŋ to, niŋ i ye ɲankataŋo domo, i ka a fo a ye de, i ye ɲiŋ ne ke, i ye ɲiŋ ne ke, i ye ɲiŋ ne ke, i ye ɲiŋ ne ke. So, Adama Barrow ka wo le compile together. A ye taa loo platform kaŋ a ye a fo. Well, I swear to the Holy Quran, huh? This man cannot think, a buka feŋ faŋo fo noo on his own. A buka reason noo. So now this is the reality. Ask somebody who is very close to Adama Barrow. About the time, Mark, let me say this here. Yeah. A ko, niŋ ŋa moo muta, moo miŋ be civil servant kono, i be n sabotage la, n be i bula la, i ye taa sadaa daanoo la. That word is very, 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 very wrong. Wo is very, very wrong. Wo maŋ correct. But, i ye a loŋ, i ka a la wo le to ko tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Something terribly must be wrong with Gambians. as a nation. Gambia ɲaa b'a la, i ɲaa b'a la, they are listening. A man with that caliber. Nte niŋ n na qualification o. Adama Barrow, nte maŋ baa la mansakunda kono, nte ŋa taa salaa daani, for what? Nte si taa noo dookuwo ke noo anywhere in the world. I can travel to anywhere in this planet. Nte harijee maŋ tara Adama Barrow bulu. Can a real somebody with a real sense has no problem, a la brain, everything is intact, a ka reason noo, ko niŋ nte ye dookuwo, the moment ite ye dookuwo ke la government kono, i ye a loŋ ko i be n sabotage, ŋa i baa i ka taa salaa la daani. How? Fo a ye former members mennu baa, minister mennu baa, wolu be salaa daani wala Gambia kono. Meme na, ate ka diyaamu le fo ko, a ka diyaamu le sometimes, Adama Barrow, sometimes a ka a fo, inshallah. Sometimes, but most of the time, a buka a fo. Niŋ a ye miira sometimes, a ka a fo le once in a while. A buka i miira ko faŋo, Adama Barrow, moolu le ye a ke jee. People voted for Adama Barrow. People sacrificed for their life puru ate ka jee. You understand? Adama Barrow maŋ a faŋ jee. Adama Barrow, he talk as if, yeah? A ka diyaamu le ko, Adama Barrow le ka own kuroo taa, a ka feŋolu loo Gambianolu ye. You understand? Yeah. Nte ma, I don't understand. I don't understand why you, Adama Barrow, a diyaata i ye, a kuyaata i ye, a be bo la jee le. You understand? A be bo la jee, a be palaasoo bula la, wo palaasoo be a bula la. You understand? No, nte le ko be a bondi la jee. So saayiŋ ate be miŋ diyaamu, ɲiŋ diyaamu kalantaŋolu be miŋ na, a maŋ nafaa soto. Nafaa te jee. Ite ka a fo haa, ŋa classroom 10, ŋa classroom 10 le loo, lookuŋ, lookuŋ wo lookuŋ. It's like everything me, me, me. Nte maŋ wo le understand. A be wo statement dii kaŋ tumoo meŋ na, are you paying attention to Adama Barrow la body language? Okay, ba, yala nte ka muŋ ne ke, nte ka muŋ ne ke. Nte nka Adama Barrow, niŋ ŋa a lamoyi fo ka pare, nka audio ɲiŋ off le. I turn the audio down and then I watch without the audio. Nte ŋa wo le ke, I look at this man eyes. I look at a la body language. I ka a la body language juubee jee. Sorry. Ate loŋ mansa ti de. Ate loŋ mansakundaa ti de. President Barrow te ɲiŋ bee ke noo la le de. Niŋ moo meŋ ye a nani, a tooɲaa, luwaa tiɲaa. Sorry. I'm going to the other side, you know. N lafita wo le bondi la nuŋ. But anyway. Right now, we are here, and this is the, okay. Hello. Son, you know. Sorry, continue. N lafita the actual picture ɲiŋ soto la naŋ, a la video ɲiŋ juubee la, puru ŋa wo play noo, moolu ye a lamoyi, i ye a miira ko, ali fo meŋ ye a loŋ ko, a la age be ko Adama Barrow is coming to 60 years. As a president of, a maŋ ke club ti, football club ti. A maŋ ke keebaa teerimaanoo, keebaa teeroolu la ɲaato ke kafoo loo, i ko ɲiŋ ne mu n na kafoo la president ti. Bari fo bankoo la president le, a ka loo platform o kono. Sohna, a ka microphone muta, moolu ka tara a daa la, permanent secretary niŋ soojaroolu ka tara siiriŋ a daa. Moolu ka tara kooma mennu ye a loŋ ko wolu la londoo le faŋo la miiroo siyaata. A ka loo ka ɲiŋ kuma siifaa fo jee ka buloo fasa. It was sad. No, it is sad. I ye a loŋ nte maŋ muŋ ne understand. Yeah, Adama Barrow and with his NPP, they said they won over 400,000 votes. So, m maŋ understand why these people, they are, muŋ ne ye a tinna i ka always, they are always angry? Why are they always angry? Muŋ ne be keriŋ? What is going on? Let me remind you. You know, the reason why Yaya Jammeh a ka tu kaŋ faa la moolu kaŋ. Because Gambianolu, a ka a je le ko Gambianolu mennu bee ka loo n daa la, i ka buloo kosi n ɲe teŋ. Yaya Jammeh is very smart. The man is very intelligent. He's a criminal. He's a smart criminal. A ka a je le ko Gambianolu mennu ka sii jee ka buloo kosi, i be a fo la Jammeh musa be wuru la daa la. A loŋ ne ko in reality, ɲiŋ maŋ ke moolu ti mennu ye a loŋ ko i lafita ne ka karte fayi n ɲe. Wo le ka anger ɲiŋ de. Wo le ka Yaya Jammeh kamfandi. Wo le ka a kamfandi to an extent, niŋ kamfandi moo doolu ye kuu doolu attempt, a ka taa ka i faa. This is the reality. Because moolu maŋ karte fayi a ye. Gambia diŋolu maŋ lafi a la. Adama Barrow ye a loŋ ne ko mennu be Adama Barrow daa la. Adama Barrow ye a loŋ ne ko i karte su, Gambia diŋolu maŋ lafi a la. They are just making money. Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ gang, criminal gang, they are just enriching themselves. They don't even have time for the Gambians. Look, Sona, I'm going to tell you this. In Banjul Hospital, ŋa programoo doo ke jaŋ ne. There are few people mennu ye a loŋ ko i ye wo maarii, i ye musoo ɲiŋ taa, i ye a support tumoo meŋ na rek a taata faa. Wow. Billahi wala tallahi. I ye kodoo ɲiŋ samba puru ka taa ka diagnosis, Fatou Sy, aniŋ One Pac Keita, and then Fenda Dabo. Ɲiŋ ne mu moolu ti mennu ye a loŋ ko i ye a support. I mean, Sona, I sat down here and cried for the fucking first time in a live video. Because muŋ ne keta? N na boo be Gambia tumoo meŋ na, musoo ɲiŋ na nature. I spoke to the lady. Ŋa a la condition o ɲiŋ juubee. I know ko she is in the verge of dying. Ŋa a loŋ ko ɲiŋ niŋ i te immediate support la la, otherwise a be faa la le. You can even read it. Wo, janniŋ i ka taa classroom, 10 classroom o build in 7 days. How many millions of dollars le be wo dulaa to? Why can't you go and equipped in a hospital whereby you have a trained doctors, the nurses, to save those kind of individual life? I buka wo ke noo. Bari i ka taa loo platform, i ka a fo ko n ka 10 class fucking room le build in 7 days. That was MRC, wala loo. I ye a understand? Na Ala, i ye a loŋ Adama la diyaamu ɲaa, wo le maŋ beteyaa. A si diyaamu dadaa noo, a si a dadaa noo in a way, meŋ ye a loŋ ko hani ntolu ye a soso faŋ, he would have an agreement, meŋ ye a loŋ ko a be loo la wo le to. I ye a understand? No. Yeah, but you think about it, because without the government, wolu te wo loo la noo. Government le approve o dii la puru i ye a loo. I ye a understand? But diyaamoo, diyaamoo, a niŋ a la diyaamu ɲaa lem. Adama maŋ diyaamoo noo. Adama ka diyaamu le ko a niŋ UDP nkoolu le be diyaamu kaŋ. Wo lem Adama la problème o ti. You know, this thing in his head, UDP, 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 UDP. Wo lem Adama Barrow la problème o ti. Ate ka diyaamu le, a niŋ diyaamoolu buka, a niŋ diyaamoolu, a niŋ Gambian buka diyaamu, a niŋ UDP nkoolu le ka diyaamu, waati wo waati, waati a ka kaŋ faa. This is brain ne ka wo. Sorry, resume dala. Lafita moo le add la naŋ, but after feŋko le. I ye a loŋ, moo be wo soto noo la ɲaadii le? Like, i si wo siifaa miiroo ɲiŋ soto noo le, niŋ a tara Ala ye hakkiloo dii i la, a ye sondomoo dii i la. You can broaden your way of thinking, ka kuwolu ɲiŋ analyze, ka naa i be a address noo la ɲaameŋ in public. But you cannot. Bila Sona, hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko i la every action, i la deed, anything ite be a ke ka miira niŋ moolu taa la, you can be very misleading. You can be very misleading. I be kuma wo kuma fo la, a te soto la. Because i niŋ doo be kacaa la, a be tu la wuliyaa doroŋ ne fo la i ye, puru ate la personal interest. Niŋ i siita i ye meŋ fo Adama Barrow, no, Gambia be develop. A juubee a ye statement meŋ faŋo dii. A ka jamaanoo bota jaŋ, a jiita Banjul tumoo meŋ na, a ko a ye ko, ŋa ɲiŋ Africa bankoo bee taama le, bari i la capital o ɲoŋ nene maŋ a je jaŋ Africa, you know? Adama teŋ feŋ ti, Adama teŋ feŋ ti, Adama Barrow, billahi wallahi tallahi. This guy, nte moolu meŋ, ɲiŋ niŋ moolu meŋ ka taa faŋ, i ka a fo ko Adama hiinoo kayiroo ba. Nte, i ye a loŋ, meŋ mu problème o ti. Adama la problème o meŋ mu, the way this guy talk to Gambian people, he's talking as if we are not paying him. Ntolu le ka Adama Barrow joo. Adama Barrow la feŋo bee, a ka bee meŋ domo, ntolu le ka a joo. We pay our taxpayers' money. I ye a loŋ saŋ, i ye a loŋ moolu maŋ a loŋ, what they don't know. Those living in that provincial town and the villages, I saw the video. Musoolu ka wuluu daameŋ to. So I remember back in early 2000 or late 2000, I think 2004 or 2005, maafaŋo la, I traveled to such a village. Wo laaraŋo be ɲaameŋ, ŋa laaraŋo meŋ ka wo saatee to, i ka a fo jee Sara Gubu. Wo babara siifaa lem, bari at least i ye basoo fenente wo kaŋ ne, ɲiŋ normal basoo. I ye a fenente wo kaŋ ne, muruta koteŋ ka daraboo fene a kaŋ, puru na laaraŋ moolu pajaa si ti jee. That is far more better than musoolu ka wuluu wo laaraŋo meŋ kaŋ. I maŋ wo je n na wolo bala ŋa meŋ share. Ŋa a je, ŋa a je, ŋa a je. I ye video dii la ko musoo, that's the community la health center. Musoolu ka wuluu wo dulaa le to. Hani jaŋ na surtout, hani tubaaboolu la sewoolu buka tara wo buu siifaa kono jaŋ. N be tubaaboolu jaŋ, bee ye a je le. It's wrong. It's very, very wrong. You understand? The problem, another problem is Banjul Hospital, which is very, very important. Banjul Hospital scandal meŋ be jee. Ite, a la ɲiŋ too, a la ɲiŋ nonsense, this meet the people too, ɲiŋ too, a ka meŋ bee ke. A ka kamfaa meŋ bee soto a jusoo kono. Adama Barrow is very wicked. Adama Barrow is a very, very wicked person. Adama Barrow meŋ a problème o ti, a ka feŋ ne dundi a la sondom, a la jusoo kono, a ye a bula jee, a ye a bula jee, a ye a bula jee, fo a ye sunkaŋ, fo a ye toli. Niŋ niŋ a ye a joloŋ, a buka a joloŋ niŋ dukode gene si gene bunde. You understand? So, a ka a tu jee le, a ye a tu jee, a ye i batu, a be i miira kaŋ, a be i miira kaŋ. I batu fo niŋ n taata to, i batu fo niŋ n taata to, m be feŋ jini la, m be feŋ jini la. But a ɲanta ka understand le ko, ate le mu moolu la president ti. We like it, we don't like it, Adama Barrow is our president. But the problem mu, a ɲanta ka miŋ fo, kabiriŋ a taata too to, a maŋ tara ka wo fo. Ite ka a fo, a ko Ala ka ate maakoyi le. A feŋ wo feŋ miŋ lafita, Ala ye a maakoyi, a ye a la biro ɲiŋ, a ye wo loo. Ala ye i maakoyi le puru i ye biro loo, puru muŋ? Ala ɲanta ka i maakoyi le puru i ye feŋo loo, puru Gambianolu, not for NPP. You understand? Adama Barrow la diyaamoolu, nte buka wo understand. Ala ye nte maakoyi, baa kele, alhamdulillah, Ala ye nte maakoyi. Ala ye i maakoyi muŋ na, puru i ye biro loo. Biro for what? Puru Gambia diŋolu ye faa konkoo la. Bari ate ka political biro. Political biro loo Gambia kono. Can somebody be proud about that? I maŋ a fo moolu ye ko. And another key point, ŋa Jaabi Moro fanaŋ invite naŋ foloo. Another very important point here. The so-called rice, that farm feŋko ɲiŋ, I don't know. Is it rice cultivation feŋko, I mean, visit ɲaana fo jamaa la ɲaadi. Suleiman Kamara taata daama miŋ video, Suleiman Kamara. Exactly. I have my very point of view in these things, you know. Jah Oil le taa moo, right? You understand? Adama Barrow, I will use as a political tool. A wo ke campaign raŋo ti. In the name of a la NPP, Adama Barrow la mansakundaa la government. Bari jumaa le taa moo dulaa to ti? A ye Gambia la kodoo $50 million, a ye wo le ci ka a dii Jah Oil la. Ŋa wo moyi le. I ko Jah Oil le be wo project o ɲiŋ initiate kaŋ Gambia bankoo ɲiŋ kono. Saa, Adama Barrow ɲolu la mansakundaa ka taa ka muŋ campaign le ke la on behalf of Gambia government and a private, an established private business. I ye bankoo la kodoo ci ka a dii meŋ na, i ka taa wo use as a political tool. Fulanjaŋo, meŋ mu nte la problem o la. Ŋa Suleiman Kamara je wo la advertisement o ke, a la campaign o ke. Bari muŋ ne naata a fo niŋ fee? Ŋa Pa Modou fanaŋ je le, he was going against Suleiman Kamara. But Pa Modou already is advertising for that guy. What is the difference? Suleiman be a la advertisement ke, a fanaŋ be a la advertisement. Look, these are the people, meŋ ye a loŋ ko, they will never talk about certain things like this when they are benefiting from the natural resources. Adama Barrow ye $50 fucking million le dii wo la from na kofa, Gambia la State House la kofa. I ye a dii le. It initiated radio station moo la wo dulaa to. Meŋ ye a loŋ ko, not only meŋ be keeriŋ or any other radio station in the Gambia. As long as wolu i be advertisement o ke kaŋ wolu la radio station because they are paying them. I nene taa moyi le wo le criticize. And Adama Barrow single-handedly pick $50 fucking million ka a dii wo la. Jumaa le be ite benefit la wo dulaa to? That profit meŋ ye a loŋ ko i be a made la wo dulaa to, is going to be shared among them. Adama Barrow and Jah Oil. None of the Gambian will benefit from that one. Kabiriŋ i ye ŋa ɲininkaa why Jah Oil, why Jah Oil? I ko Jah Oil le qualify ta, niŋ i ye wo dii wo la, wo be kodoo ɲiŋ joo la noo le. I ko i ye wo le fo. How? Thank you. Because they are Gambian, they are fine to support at least. Niŋ another rightful tendering ɲiŋ meŋ be ke la, procedure ɲanta meŋ ke la, meŋ ye a loŋ ko is a conflict of interest ɲiŋ maŋ ɲaŋ na tara la jee. But these are the Adama Barrow la business partners. They are directly dealing, supporting NPP. We all know that. Ntolu bee ŋa wo loŋ ne. You understand? So why are you giving? And look, m bee ye a loŋ ne ko, you know, they are just doing business. The profit is going to be shared among themselves. And look, i be meŋ produce la wo dulaa to, is going to be even more expensive than the imported ones. I'm telling you this, bro. Welcome, Aramata, janniŋ time o ɲiŋ be baŋ na, you know. Thank you. A keta faamoo ti, saayiŋ i ye m bula le kodi. A ye i bula, a ye i bula, a taata Essa Jawara yaa. No, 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 no. Essa Jawara, Essa. Essa mu n na enemy. Essa Jawara ka, Essa o ka a niŋ wo buka i jaa dimbaa kiliŋ na. Bari update naŋ Senegal jee baŋ. Muŋ ne be happen niŋ? Fo i be Angleterre silaŋ? Amin, Alamaa Ala ye wo ke. All right. I la boss o duŋ ne duŋ? A be duuma la. Okay, right. Fine, thank you. Okay, you're welcome. Thank you. One thing, Ali ɲanta ka miŋ ne understand. Talking to Gambians is just a waste of time and waste of energy. Because no matter what you said, it will just enter here, go out here. Because of the self-hatred in that country. Tribalism in that country. There is nothing in that country that will progress because mun ne, the tribalism goes into the extent that even the diplomatic minnu ka naa dookuwo la in that country, i ka miŋ ne follow fo i ye, our own Gambian people, brothers and sisters, minnu ye a loŋ ko i ka tara dookuwo la under the diplomatic places, as a local staff, they will go at any length spoiling one tribe name there. This tribe is not good, this tribe is that, this tribe is that. Yeah. And then they will never talk good about themselves. I ka miŋ ne fo always is that Gambians, we are good to the foreigners, not ourselves. So, yeah, oh, it's very common. Yeah. That one is very common in every place. So, nte, kabiriŋ n taata, especially in the Gambia department also, yeah. Kabiriŋ n taata ŋa kuu jamaalu cross Gambia la karoo la. Ŋa kuu jamaalu cross minnu bi taa kaŋ self-hatred and tribalism. I just keep short. So do you think it's just to do that one? But let me tell you this. Every good statement i ye meŋ give out, i ye meŋ speak out, there are thousands of Gambians ka meŋ sensitize. There are people minnu ye a loŋ ko a be n na listoo to jaŋ ne, m maŋ a loŋ faŋ, fo biriŋ some few individual ye a start ɲiŋ last brouhaha ndiŋolu meŋ keta jaŋ. So some of the members, n niŋ mennu be nuŋ kuu kiliŋ, doolu ye n unfriend. After I start adding those numbers, when add from 2017, m maŋ a add, a ye n safee m maŋ a je, fo biriŋ ŋa a add teŋ, ŋa add buduŋolu maatee le ko n naata a je. I saw they were making thousands of SMS. N nene maŋ a loŋ, we never had contact, but a ka n view le teŋ, niŋ a ye n safee m buka a je, niŋ a ye n call m buka a je. So every good statement, ite be bankudiŋo enlighten la nuŋ meŋ na, it's very rewarding. Niŋ n ko m be n dahaa la ɲiŋ na, wo bankoo sene, aniŋ ŋa jee ke tool, ŋa ke farm tools ti, ŋa sewoolu samba jee i ye sii jee. Ŋa sewo doolu bi jee, niŋ ŋa wolu la brain operate, ŋa hadamadiŋo doolu taa ke jee. They can even rebuild that country to a modern state than the human being. Adama Barrow le mansakundaa wante. 2026 ka naa naŋ ne, n be a fo la le koteke. Ɲiŋ 2026. Because they can still cheat. I have no, nte maŋ any doubt about that. As long as n na opposition on, no, I'm not gonna go to that end. But as long as the Gambians i maŋ naa together to rebel, ŋa a je ko bankoo le disaster le be ke la wo bankoo kaŋ, ka a keta Senegal ɲaameŋ. Bankoo le baa ɲanta sele la. Bari wo siifaa maŋ ɲaŋ na ke la jee ko Senegal ye a muta ɲaameŋ. Adama Barrow mansakundaa be bo la in 2026. Sorry for the language, because sometimes I get tempted. I ye Senegal je, very peaceful now. And the Senegal la president, he's very independent. Imagine Saturday, that president, throughout that very day, he was in King Fahd Hotel without a single gendarmerie guiding that president. Well, these are the Pan-Africanists. And in Senegal, look, well, it is so for more time on your function. But ntolu la Gambia police will be conquering. There was a program, African Day, in that hotel. The hotel was full of people. The president also is lodging at that hotel that very day. So, Sona daa kono be faariŋ, but Sona be smile, but ŋa a fo. But janniŋ Sona bi naa kaŋ, ŋa la wala fo jee. Senegalese la soldier, they are well professional trained. They are well professional trained. They have a very good manner. I ye human rights respect le. Look, Gambia diŋolu konkoo ka tara moo la le, i ka a je wo la konkoo faŋo kamfaa ka wo le jindi Gambia diŋo kaŋ instead of mansa. But you have a very genuine individual. N na follower faŋo be n bulu jaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko they are very good Gambian armed forces. They can even die for that country. You have a very good police officers miŋ ye a loŋ ko they can even sacrifice everything for that country. But i ye moo doolu soto, wolu maŋ inner peace ɲiŋ soto. Wo anger ɲiŋ ne ka tara wolu kono. They don't have inner peace. I ko anger taa ka use to this. Sona Dame Faren, Sona, welcome. No, i ye a loŋ, a ka miŋ fo teŋ, ndiya m be divert la domandiŋ. A ka miŋ fo teŋ, a ye point soto, a ye point soto. Bari nte la problème mu miŋ mu. Yeah. I ye a je kabiriŋ Adama Barrow be ɲiŋ classe moo fo kaŋ. You see, Sidi Njie be a kooma, a be jele kaŋ. He was very, very happy. I ye a je. Bari a ka Adama Barrow le faŋo jele ŋa a miira, you know. Because nte a miira faŋo a ka a fo Adama Barrow, a ka a fo moolu la jiba be wuli ye a fo. Nte a miira, that's how exactly he was celebrating. Seriously. Adama Barrow faŋo niŋ a ye wo video ɲiŋ jiibee ko a ɲanta Sidi Njie baa la, because Sidi Njie was laughing and pointing finger on him. A ka a fo ko Alhaji, he's just deliberately lying. That's exactly what Sidi Njie was doing. Seriously. No. At later part ne faŋo ɲanta ko ɲiŋ review. I just reviewed the video. Ŋa action o ɲiŋ jiibee, ŋa a murundi, you know. But that's exactly how I see it. Adama Barrow, niŋ a ka a la ɲiŋ kuma kalantaŋolu fo, I just try. Number one person is so terrible. Anyway. Hello? I ka n moyi? I la connection lafita ka taa le. I ka n moyi sa? Yeah, yeah. Hello? Yeah. N ko, i ye a loŋ, Adama. Yeah, man, you gone. So it's playing. It's not good. No, na jan ma fo la je. Jaabi moo, i ka n moyi? You are breaking so bad. Yeah. I be over break kaŋ. A be break kaŋ, Adama. I la screen o fanaŋ be pause. Na screen o, na screen o. Tele ko da loota jaŋ network, low connections. Hello? Yes. Okay, n ka i moyi saayiŋ, bari i la screen o sala. I ye a loŋ problème mu. Hello? Hello? Maari, a la network faŋo beteyaata. Maari, a la network be bondi la faŋo, boy. It's breaking so bad. A la screen o faŋo maŋ seneyaa. A ka taa le.